Assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kaniyu katan makalasahan. Latest update po sa Tricia, yung nalunod, time check is 3:37 in the morning of January 26 po. Okay. So, sa nasagap kong balita sa isang friend ko na nakapagsabi sa akin, PCG, as per passenger daw, the vessel submerged already in the water. So, may mga pasahero na na nakapag-live na nasa dagat na sila. So, accordingly, the incident happened water vicinity of Baluk-Baluk Island, Pilas, Hadji Mutamad Municipality. Alhamdulillah, may na-rescue na rin kahit papano na iba. Wala pa naman nababalitaan na mga casualty or what. So, hindi pa totally na-rescue lahat. Pero nagtutulungan na po lahat ng mga tao ngayon. May mga locals na tayo na andun na tumulong. And at the same time, yung mga PCG po ay na, andyan na po silang lahat. Nasa areas na po at nagtutulungan na po as of the moment. So, we are praying for their safety. Inshallah, lahat po sila ay sana ay safe. And at the same time, manalangin na lang po tayo. Inshallah, mura-murahan, okay siya gam kēmon. So, mga kalasahan, inshallah, ha manga tau timabang ha dum ini nakakaun pa Baluk-Baluk, magsukul kaniyu katan, sin yan pa isab kamu. Ha manga kappal sin Wisam, ha manga kaibanan kappal na timulak na miyadtu pa Baluk-Baluk pa area, magsukul tuud kaniyu ha manga tatabangan niyu. So, mga kalasahan ko, antayin pa natin ang more updates, ha? Para at least naman, aming mga taga-Lasya, andu', makahati isab sila. So, hanggang dito muna, mga lasa ku. Magsukul tuud kaniyu katan-katan. Kisses from Ligaya. So, yari pala, mga kalasahan, in video, amun nakapag-live. So, magsukul ha nagkuwan ini haun, ha tagdapu sin video ini, magsukul. At least, kiya-share natu', kiyapamahalayak natu'. Para kakitaan sin katan, in current situation niyu, dayn duun ha vicinity water of Baluk-Baluk, Hadji Mutamad Municipality. So, mga kalasahan, andu', kita' niyu na, yari na in nag-happen kanila ha bihaun, ha lawm dagat na sila.